Jinghpaw Wunpawng Chyum Taksu kaw na, anhte KBC shang wang shara shagu de nga nga ai, anhte nu wa hpung masha ni, jawng ma ni yawng hpe ngwi pyaw hkam kaja nga u ga, ngu nna shawng nnan shakram ai hku re. Dai ni anhte mungdan hta byin nga ai mabyin masa, mayam mahkang amyu myu a majaw, anhte a jawng laika sharin ai lam ni hte seng nna, ndai anhte jawng kaw na shana ra lam ni hpe dai mi tsun shana mayu hku re. Matut na, ya anhte byin nga lam ni hte seng nna, anhte jawng gara hku rai nga hte seng nna ma, nu wa hpung masha ni hpe lai tsun dan mayu hku re. Dai ni anhte 2021 jawng nung shaning gaw, anhte COVID-19 ana zingri a majaw shawng na, Jinghpaw ten hta anhte n lu hpaw ai. Ndai 2020 ning August 3 kaw she anhte ndai online hku na anhte jahtum shaning jawng ma ni hpe sharin hpang lu ai hku re. Anhte jahtum shaning jawng ma ni hpe gaw anhte December shata hta anhte ngut grai hkra sharin la lu sai, ngut ai hpang, shanhte thesis ni, major paper ni hpe gaw anhte February shata 3 hta ngut grai hkra shanhte hpe ka shangun na, ya jahtum shaning jawng ma ni gaw shanhte mahkra galaw ra ai laika ni hpe shangut shakre la nna, tinang dum nta de wa sai hku re. Dai majaw shanhte na jawng yu poi hpe gaw anhte May shata 8 ya hta anhte galaw na matu hkyen lajang nga ai. Ndai lapran hta hpa ting bai ting na n nga yang gaw, anhte ndai May shata 8 ya hta jawng yu poi hpe anhte galaw na matu hkyen lajang nga lam hpe tsun mayu ai. Anhte kaga liberal arts jawng ma ni rai nga ai, music, English hte seng ai sharin lamang ni hpe mung, anhte ndai March shata 17 ya hta mahkra ngut grai hkra anhte atsawm sha shangun shakre la lu sai hku rai nga ai. Rai timung, anhte ndai BTh, LTh, M.Div, ndai Special English Class kaw na first year, second year, third year, ndai jawng ma ni hte seng na gaw anhte n lu shangut shakre lam ni byin ai hku rai nga ai. Rau na ndai junior jawng ma ni gaw anhte 2020-21 jawng nung shaning hpe anhte 2021 January shata kaw na she anhte lu hpang ai. April shata kaw ngut hkra sharin na matu anhte hkyen lajang da hku re. Dai majaw ndai February shata 3 hta gaw anhte first semester hpe gaw anhte ngut grai hkra sharin na lu sai hku re. Rai timung, ndai March shata kaw na anhte online hku na sharin ai lam hta yak hkak ai lam law law byin wa ai. Internet ni anhte atsawm n lu ma wa ai, matut mahkai yak wa ai. Ndai anhte ya online hku na sharin ai re ai majaw, anhte internet connection n hkrak jang gaw, gara hku mung n mai sharin ai lam ni byin wa ai majaw, anhte March shata 16 ya kaw na, ndai online hku sharin ai lamang ni mahkra hpe gan jahkring da hku rai sai. April shata 3 du hkra, ndai junior jawng ma ni a sharin achyin ai lamang hpe naw gan jahkring da lam hpe, nu wa ni yawng hpe chye na shangun mayu hku re. Dai re majaw, ndai anhte mungdan mabyin masa grau na bai zim wa shaloi, ngu ai anhte online ni, internet ni atsawm bai, man man bai lu wa shaloi she, ndai online hku sharin ai hpe anhte lu hpang sa wa na re lam hpe ma, chye na shangun mayu ai. Dai majaw ya anhte ndai hku junior jawng ma ni hpe sharin achyin lamang hpe anhte March 16 kaw na gan jahkring da sai re ai majaw, jawng ma si shadang sha ni yawng mung tinang a dum nta de atsawm sha bai wa na matu ma anhte lajin ai hku rai sai. Anhte nu wa hpung masha kanu kawa ni, buga hpung masha ni mung ndai hpe chye na ya let, tinang hte seng ai kashu kasha ni hpe tinang dum nta de bai wa na matu saw lajin ga, ngu na ma tsun mayu ai. Ngut ai hpang, anhte langai mi, lai wa sai March shata 13 ya shana hta anhte Chyum Taksu de, anhte pya da hpyen la ni sa wang nna, anhte jawng hpe sa jep ai lam galaw lam hpe, nu wa hpung masha ni yawng na chyu chyu rai na sa hpe kam ai. Ndai mabyin masa hta gaw, anhte lai wa sai March shata 13 ya shana hkying 11 jan hta anhte pya da ni hte hpyen la ni tsawmra law anhte jawng wang hpe sa wang shingrup nna, anhte jawng hpe sa san jep ai lam galaw hku re. Madung chyawm gaw, manam jahpan jep na matu sa du lam hpe tsun ai hku rai nga ai. Anhte jawng kaw na lit nga ai ni hku na gaw, ning re aten n tam sa wa re ai majaw, anhte jawng wang kata de n shang na matu anhte grai rai na, tsun shaga lam galaw sai hku re. Rai timung, shanhte hku na gaw, lahta na matsun hte maren re ai majaw, n shang n mai re ai, anhte jawng wang kata de jep nan jep ra nga na, tsun shaja ai marang e, anhte lit nga ai, anhte jawng na lit nga ai ni hte, anhte KBC ningbaw amu madu ni arau rai na sa hkrum ai hte, anhte PCG na, Yesu kanu kawa nkau mi lawm rai na, anhte pyada du, hpyen du ni hte, anhte atsawm sha hkrum na, anhte jawng wang kata hta, jahpawt hkying 1 kaw na, dai March ta 14 jahpawt hkying 1 kaw na, hkying 2 na hkying 6 mi daram, jawng wang kata kaw nga ai ni, grau na gaw, anhte jawng ma nkau mi nga ai, dai ni hpe mying jahpan la ai, ndai lam hpe galaw ai, ndai lam hpe galaw shaloi, anhte a ndai jawng ma nga ginra shara kata hkan e shanhte atsawm sha hkan yu ai lam ni galaw hku rai nga ai. Ndai galaw hta, anhte KBC ningbaw amu madu anhte jawng na lit nga ai ni hte PCG kanu kawa ni atsawm sha tsun shaga lam ni galaw lu sai re majaw, shanhte hku na shawng daw de gaw, shanhte grai rai na masut de hku na, anhte jawng wang kata de htim shang wa na matu shanhte galaw lam nga ai. Rai timung, anhte lang hte lang tsun shaga hkrat ai marang e, na hkying 6 mi jan hpang she shanhte jawng wang kata de shang na atsawm sha jep ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai, dai shana na mabyin hta anhte yu shaloi gaw, grai rai na, shawng daw de hkrit tsang na zawn re, shanhte grai jahkrit shama shakyang ai lam ni galaw rai timung, jahtum maga de gaw anhte angwi pyaw hte ndai, shanhte san jep ai lam hpe anhte lu shangu shakre lam rai sai ngu na, yawng hpe chye na shangun mi hku re. Langai chyawm gaw, dai ni anhte makau grup yin hta byin nga ai, ning re mung masa yak hkak ai lam a marang e, shanhte hku na anhte jawng hpe aten atam hpa timung, mai sa san jep ai lam, anhte hpe ahkyak mai la ai lam ni hpe gaw shanhte sumra tsun shaga kau da lam ni nga hku re. Dai re majaw, dai ni anhte ya ten hta chyawm gaw, anhte jawng wang kata hta anhte jawng ma ni kadai mung n nga sai. Matut na anhte sharin achyin lamang ni hpe mung kan jahkring da re majaw, ndai lam ni hte seng na chyawm gaw, hpa tsang na lam gaw n nga na re ngu na mu mada ai. Dai re majaw, nu wa hpung masha ni mung yawng hkra akyu hpyi myit dum ai, ndai lam hte seng na, grai rai na, myit tsang ai lam ni nga ai majaw mung, yawng hpe myit n tsang na matu tsun mayu ai, matut na mung akyu hpyi myit dum ya rit ngu na tsun mayu hku re. Matut na ya ndai jawng hta, matut na sharin achyin sa wa na lamang ni, galoi aten hta, hpa baw bai sharin ai seng na ndai aten dep bai shana wa na re. Ngut ai hpang, grau na ya anhte jawng ma ni a sharin lam mung ahkyak ai re majaw, tinang hte seng ai jawng ma ni hpe mung matut mahkai la na, grau na, tinang dum nta de atsawm sha wa nga na matu majawm gun jaw ga, ngu na, nu wa hpung masha ni, jawng ma shi shadang sha ni yawng hpe, Chyum Daksu na lit nga ai wa hku na, i yawng hpe na hku na, shana let, na lajin dat ai lam rai sai, ngu na tsun mayu hku re.